Sige, nungsiraba mikup sida. Nungsiraba mikup asida. Sida kauraro idaba. Tangkak ama hauraba. Batuan ama laksalab ni se. Bagian sama lakau orang bida. Miam ngasih lele pergi yes miam. Dan aigi nushigi lipun hena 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 cicilani. Taibang pumba tahuro mandele blidi fajabi se aigi ichagi mamani Lamhen ba angaw banang shu dirage minto ikai ba thado tura kaurage mikuchida nandu Tari bro mapa Karam sauwana taura auba singna ikaire Launam haiba wanganda ataba singshu lot khare Yengning ba makai ujanaba Taning ba kayasu tajanaba Lauram lage ju bena Hairam lage miyam taraba Nithibi mai thong se aigi ni aigi ichagi mamani aigi ichagi mamani Nangna aibo nungsibibagi aina nokjabani Nangna aigi dama lepirambagi aina hinjabani Bangkini mai thongi fajaba shu Sinthagani pirang shu Dai thopi na balai tana Ichel lagi pata tamla pagu Malangna ahabada Dindagu Cintharaklo hillaro aigi hanglaba pungsida khiklagene nushigiri amakpa yaudana aigi ichagi mamao Dan aigi nushigi lipun hena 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 cicilani Taibang pumba tahuro mandele blidi fajabi se
aigi ichagi mamani Bangdali priba sakhin base aigi ichagi mamani mamani